Kovela hian tanin tam tak kauma kan hria tanin rap thlak le then khate ro chu tan in nom satak te po ani ome kan do pan lai changa tun thlenga Kovela tanin rap thlak beran ti te jingami jebet chanchin hi en ho kan tum chin don ani jebet ti hian kalam mai dona alam dan hi adik le dik lo khra chiang chi lowa kalolam diklo polani chuan in mi hria thiamna kan dil masa e jebet chu barmaram zel chikhat ani a jail satli anilawa prison labor concentration camp rap thak le tribai om tak ani zoka je ti chu sipai force ti na ani a bet ti chu khu khirna shrem ti na ane hetiang jebet camp anti te chu aleiro chan emo thirling nei emo in thu thomin an hung chuak vek jail thin ane jebet camp kan ti te hi concentration camp kan ti kha ani angin camp hi pakhat chau umloin hun hrang hranga hian a om ve chau ani ome tiang kem tina hian mi zathuma tanga zaruk somnga an tang tlang pui thina sangkhat rual tana te po om bok mi chatana big po engemaw zata oma kol vai chinese thai mi zong hna thlak dele nam hrang hrang te an tang chau mai thin ani henglai jebet atang te hi na an tho tir na se em mai thina leile te kongsiam tui kongsial insak rora chut tele sarkarin engpo na tho tur ani in apianga kem angin anda thlua chuta chu mitang te chu thikhop hialin an chhor thin ani mun khata na an zo chuan mun danga an sun kual zel thin bok jel pa ngai tanga helai muna thon tur te chu jel kot tola an ma ani hlinna tur thir khai diet an leitir zela ti chu nan ngal rek pahnia le an taya an hling thata leina nei velo te chu arit thei angber an bun tir mi zel ani ome thir khai diet ko chuan thir zai an rol chuak veka motora nget takin an thlonga motor chunga chuan tuma da chu oi anilo kun tlat tur ani a da kanom chuan talfiakin dimna le ti na nei mip lo chuan zakka mawin an hlap thina thi le poilo dam le poilo ti chu an thu pui ani mai engma sei ve thei anilo ani heng mitang tur tharten jebet kem an thlen chuan kem chunga kun chungin an lu tir hloma alut masa te chu an hnung zanga talfik chuan zakka mawin an lo hlapa pakhat pahnih pathum ti in an chiar mai thin ani henglai hmuna hian hna na satakin tho tirin chhor thin ma sela an ele in lam ero achang chiat thlakin amang an thlak le thin changal kung le kuang kwa ram kol ba hratna chumpol fian pui khat le dal tui fim rel dul dal tak no khat jing le tlaya an dong ve a chu jong chu chei turan don ve chon chu ani mai ril tam lu ta wangin then khat pe chu anin tilum hial thina paitepa tangve pakhat chuan karil tam lutuk hian kan eya laitel khaw changpat saju engpo ani mai an mani mihring puisa ngei po an paisak lo changa tama thilnung kan man thei apiang chu kan ei topa kan ril tam chaw lutuk etur po in kan peng pe ngai lawa kan na thokal tur te hi kalpa in kan etop mai thin kan in sangkhol pe thlot lawa kan ko la chu athalo reng mai boka Kovela patha ber te po tangve chi se chu multe an chuk thei hialang ati hialani anti henglai hmana hian ele in a chiat mai pi lama ei turan petlemin ril tram reng rengin hun an man tira chun janjama ril tram reng renga nun reng ai chuan thi lo lo hi kavan du tak em anti ngoi ngoi mai ani anti mi pakhat pe chuan lume na bakche achu loka aroka a in vit mi maya athi thei lok si lawa akut longin a hrok hrui chu apot chatopani anti vai min fang khatlek in chuin patling panga vel anin sual lui lui thei hial ani zingdaroka flexibai an boka ti chuan vai thum ayat lem lo ka sual man hi ka thlan tuin arolang te in ring takin an autira ti chuan an na tho na mun aral raman ti mai lam chu an pan ta thina ni kol phaya te chuan ran te po chuana chuan an chul tir thina amai ro chu jebeta tang ho ero chu chul tir an ni ve ngai lo ani ran pot luk lawa thikhop hiala chhor an ni a arab thakhi ani top mai zingdaru katanga tlaidaru khi an tho dan ani a tlaidaru ka chuan kem chunga an lut kim vek turani damlo oi ani lova jebethian damlo a hrelo anti middle le thi chong unconscious kan ti te chungte cholo chu na tho ol phal ani lo damlo kalpo kal thlei theilo te po khur hlok hlokin thi thleng thakin na an tho tir thina
chu wangin na thona te le kalkonga te chuan an chawin an tlua an thingal fo thin reng ani jebet kem chen khata chuan tang ho te chu dut bur chhia hi a in kimin an pe thewa minute somni dan emovela mani bur chu khong re in mani hming le number chu chiang tak le ring taka soya au thin tur ani chu tiang te lo chu an lo mu thlupal emo an om ani chuan in shemna rap thlak tak mai an machon angai thina chu wangin mutna hun po an nei ngai manglo ani chuna na shatakin na an thoka jana mutmu an tu thatte le theilawa an du tok le an mo tok eitur an pe phal chuang bok lawa hei hi in shemna top khok ati thei hial ome lele hun lai hi an thi tam zual lai ani thina an ngonga lele na man ruwa vo teren ran angin lei an le te thina damlo le ril tram chaw zual kumu pato alam te phei chu leilet zol achun an tlua tam tak chu thozui tur an om to lova an thizui ngal mai thin thoi ro zom thupa ni dain ka vo ang che ni thum daya vok emne edu jok te in rutliak in thlep nup khop in an vo a ti chon ui thi so nu takin leilet ko tlang achun an nuk liama dum hlum tu po nei lem lovin thi thlengin an tur tlok tlok mai thin ane kem chunga te chuan an room chuwa jingkho an var meu chuan somrol te hi an lo thi khong le reng mai thin ane rel kong le motor kong laina te chuan ko panga sai phruya in khain leilai tir an ni a lunglum le tlatur te oma se in cha seng an phal thin lo lung alo lum chuan adet lum mai thina tin sai phrui te chu chatin oru tli khop te po in an tla a han en kol te chu khoilama then khat phei chu an thi chian ma in khup thleng lek thlan la in an phum mai zel bok ani heng mi thi pon lang tak taka an phum te hi chinghngia le uite chuan an ruang te hai chukin an ei thina uite phei chuan an kut pha le ke thia te an puvu vu mai thin bok ani chuwangin jebet lam hnaya om te chuan uisa an ei du ngai lo mihring sa a in ei thau an ne miawa an te makveng reng tak mai chu jebet tina hian duty an tlem viu zela an ke a thir khai diet hlin an ni waka then khat phei chu ain rot in an ngal rek ve ve a an kap tlata angam chu tlan chuk mai ra u ma se kan man le ve chu chuan in hre ve mayang an ti mai thin ani ome hek ta ho zinga hian tlan chu tu memo tlan chu ngam hi an om ngai meu lo ani ome heng ta ho zinga hian tlan chu tu memo tlan chu ngam an om ngai meu lo kan ti rual hian shom ti fal pa nei khat te chu tlan chu kan lo om ve to te po ani ma na tang tlan chu an man le te an shem dan hi aturu hle mai heng tang tlan chu tum an man le te hi kut hnung khirin an ke ya thir khai diatin an hlinga meicher al che in avokro in an ro a an na tu ra khan tal kual vel ta chu chemte in chi khat vela thukin an lo chiu mi ajal mai thin ti chuan chitui al tokin avokung chunga mitpul ve khopin an chiale a an na tur chu an aurong rong mai thin ani arab thlak ji hi seina siklo ani ber mai chutinga an sei sakte chu ni thum vela thitok turin an ngai sa rep thin ani Burma sarkar chuan thiturin tuma jebeta kan tan tin ngai lo an ti a sarkar dang te po in jail tang te chu na an tho tir theu thin ani lom ni keini point na kan tho tir ve ani mai lom an ti a ma se thitura ngai an ni ti ero achiang jebeta thi te chu action lak an ni ngai lo a mi thiming ziana an ziak lut mai thin ani chu jong chu ani mai chu wangin jebet police te chu an lal em maya mi ti hlum theina thunei na an nei mai ni loven chu thu nei na chu an du dan hoi zong in an lek ko mai thin ani luilian dewa lei an dona chuan anung chungin ban kuwa thlakin ban an phun nan mi mai thin ani ome man kum loka po khan mizoram chaklok run luya war lei an do lain mi pakhat chu sai pa an khung topa a hlaulu tuk chu a po a au tha thei lova khur zoi zui chungin ban kuwa chun an thlaka an phun nan mi mai ni in mitam hutu ta chon an ziak hial ani henglai jebeta mitang te an shremna le anin enkol dan lo mu a lo hre chiang tu te chuan arab thlak je ba khi seituran hremeu lo thin ani kathulak na ina seidan chuan ni tinin in shrem dan chithar achuk zel ang ani a seisen po ani lo ati hial ani tuna kan ngai thlak hi achan chin tlang pui hriat nan chuan atoka ngai phut mayang ti in ka source chuan asoi ani